Tipra Mothani bodol wngwi o Nipendra Debbarma prai 6 bochor dhori abo osusto wngwi o tabuk corona ni somoyo nokhor maya, bazar hajar bo thang maya, nokni borok bo kom. Bono chubachu rina bagwi chwng Tipra Motha hoite kisuta dal, thok, mairum, tei piyaj, o jabotiyo chini songmani manwino chwng bono kisa chini Tipra Motha hoite bono sahajyo khlaikha ta. Hwnkhe chwng bono swngna naio, chini o wngmani phaisingtwi bo Maharajni je naikolmani phaisingtwi bo toma khachanani muchung kok thaiya thaichuk sakhaiba chwng abono khnai mano. Wngkha tam sanani sakhe ba o ano osol batarok da hinwi mano abo chesta ta. Tei tamo sanani nok kaisa chuk bari khai. Koi bosor wngkha amo hai wngmani? 6 bosor running. Takai Durga Puja khaikhe 6 bosor. Tei nini nok rogo tei income khainai to tei kwrwi na, kwrwi. Saichung nang na. Income tei kwrwi. Bwsa bwtwi bwswk porijak to tong? Tongo, bwrwi o masa takai 12. 12 kajak. Borok tabuk arts o da na commerce o na science o? Arts. Arts o. Acha. Hingke tei khoroksa khe? Madhyamik fail bo, je bosor ang hai khlai o bosor bo madhyamik nana. Abo khe chwla da bwrwi? Chwla. Porasona kwrwi ya. Abo to tei income khainai kwrwi se hingke ba. Je nok phang nainai borok se tini kwlaijak hingke ajimung bo kwrwi wngkha hingke. Hingke nok tabuk motamuti baire rogo nokhor maya. Maya. Nokni kun rokom bisnani bwskango. Sina sutnani thang mankha da kisa. Tei bithi akorok bo bwrwi khe choli tongkha. Bithi chai se maya, choliya. Chai maya mwnta rang puisani kisa wngkha ta.